španielských kamarátov na Facebooku a to tam toto je. Hovorím, že sa teším, jak budem mať španielských kamarátov a toto jebnem potom. Spievaj za 3, 2, 1. Easy come, easy go, little high, little low. Anyway the wind blows, doesn't really matter to me. Efekty. Mama, just kill a man. Put a gun in his head. Put a trigger in his head. Mama, life has just begun. And now I'm gonna go away. Mama, didn't mean to make you cry. I'm not back again this time tomorrow. Carry on, carry on. Nothing really matters. Počkaj, sa postrám. Music a break. A niekto došiel do záberu do piči dosi. A na YouTube, tam bola Angelina Jolie, ty koko, ne, ty koko, ešte papula veľká, ty koko, Krista je lepší. Dáš mi poťahnuť moje cigarety, ďakujem. Ale tak jeden hlas by mali teda. Pálo Haberovi by sa to nelúbilo, ty kokos, ale ostatní by... Vieš čo, postupuješ, ty kokos. Za prevedenie. A keď tam bol rytmus, ty kokos, postupuješ, bracho, postupuješ. Si zabil do piče, nemáš brightlingy, ty kokos, ale postupuješ. Ale prepásaš? Come on. Scaramouche, Scaramouche, will you do the fandango? To je Balito! Galileo, Galileo Figaro. I'm just a poor boy, Najlepší na druhý deň, keď sa všetci hambia na tom Facebooku. Postupuješ. Za výnimočné prevedenie. Je presne? Ale najlepšie na to, že ty keď spievaš, tak vlastne som človek nejak z jedného orgazmu, A teraz, áno, aj nevieš. So you think you can fall in my eyes? So you think you can love me and live it together? Oh baby, can you do to me, baby? I just got it out, I just gotta get it right out of here. Dlhá pesnička. My sme minule spievali, mali sme akože súťaž. A vždy som si, lebo sme mali rôzne folders, ktoré som si musel vybrať. A ja som si vždy vybral
tí trasúcej sa zeme do piče pod otrasných hlasov. Nádherný výkon, nádherný. Na fľaši vína.